Федеральнэ проектэу Культурэмкӏэ зыфиӏорэм ихьатыркӏэ къуаджэу Очэпщые дэт культурэм иунэ минитӏурэ пшӏыкӏубгъурэ илъэсым агъэкӏэжьыгъэмэ ащыщ. Культурэм иунэ ипащэу ӏэпэзэо Нурет игуапэу унакӏэхэр къегъэлъагъох, кружок зэфэшъхьафхэу щылажьэхэрэм яӏофшӏакӏэ тыщегъэгъуазэ. Илъэсыбэхэм къакӏоцӏ мы унэм ӏофыгъуабэхэр щызэпичыгъэх, ау зэхъокӏыныгъэ зыфэмыхъурэр къуаджэм щыпсэурэ цӏыфхэм шӏулъэгъуныгъэу къафашӏырэмрэ мы чӏыпӏэр гуӏэтыпӏэ зэрафэхъурэмрэ ары. Моджэ сыкъызӏухьар ӏоф зытшӏэ илъэс щэкӏэ плӏэ хъугъэ. Апэрэ илъэсхэм тиӏофхэр дэй дэдагъэх. Современные танцы, вечера отдыха, урысыбзэ щэхъуджэ зыцкъи тымышӏэу, зыцкъи тымыӏоу щытытыгъ. Етӏанэ къычӏэуи адыгабзэр возобновить шӏыжьыгъэн фае аӏуи къызежьэм, тыгушӏозэ тикъэшъуакӏохи зэхэтщагъ. Адыгэ къашъоу тиӏэм, кружокым, человек 40 нэмыӏэмэ, нэбгырэ тӏокӏитӏу къекӏуалӏэ. Зэкӏэ ахэр сразу къытехьэхэп. Группитӏу мэхъушъ, нахьыжъэу къэшъуакӏэ зышӏэрэр уже сценэм тетэтӏупщхьэ, нахь цӏыкӏумэ ӏоф дэтэшӏэфэ нэс нахьыжъхэр чӏэкӏы, теуцопӏэ-теуцуапӏэу макӏох ахэр. Джащ фэдэ къабз театральнэри, джащ фэдэ къабз стихотворение къэзыӏохи. Адыгабзэджэ орэд, адыгэ орэдымджэ тӏэкӏу къин тэлъэгъу, адыгабзэмджэ фонограммэ тхыгъэу дгъотэп. Тэр-тэрэу теттхэнэу афэдэ амал тиӏэп. Тиӏофшӏапӏэджэ сэ сазэрахэтэу нэбгырихы тэхъу, зэкӏэ бзылъфыгъэ закӏэх. Джа нэбгырихым джа къэшъуакӏохи, джа вообще кружокэу бгъу тиӏ. Ай нэпэмыкӏэу любительскэ зыфаӏорэм фэдэу етӏани плӏы тиӏ объединениеу. Джа нэбгыриххэр ары зэкӏэ зышӏэ. Етӏанэ тэ тиӏоф дэгъоу зыфыкӏэкӏэу сэ сызэреплъырэр тызэдэӏужьы, тызэдеӏэжьы. Джарэущтэу зэкъотхэу, зэдиштэхэу Очэпщые культурэм и Унэ щылажьэхэрэм яӏоф зэрыкӏэкӏыщтым ренэу фэӏорышӏэх. Непэрэ мафэр пштэмэ, кӏэлэцӏыкӏу ыкӏи ныбжьыкӏэхэм анахьыжъхэр ахэтхэу нэбгыришъэрэ шъэныкъорэ тӏурэ зэкӏэмкӏи къекӏуалӏэ. Шъхьаджи ежь ыгукӏэ къыхихыгъэ, ыгу зыфэщэгъэ лъэныкъом щыдэлэжьэн, зыщыригъэушъомбгъун ылъэкӏынэу амал иӏ. Кружокэу культурэм и Унэ щылажьэхэрэм яӏофшӏэн зэхэщагъэ зэрэхъурэм, зэфэхьысыжьэу ашӏырэм, зэхахьэхэр зэрекӏокӏыщт сценариехэм, зэнэкъокъоу зыхэлэжьэщтхэм гъунэ алъызыфырэр культурэм и Унэ ихудожественнэ пащэу Цэй Ирин. Лӏэужыгъо мероприятие тиӏэми, тичылэдэсхэр Орэд закӏэу концертнэ программэ зэхэогъэуцо джа ашӏогъэшӏэгъонэп. Къыкӏэупчӏэх джа адыгэ къэгъэлъэгъонхэр шъуиӏэта, хэтыта аӏозэ къыкӏэупчӏэх. Вот именно адыгабзэкӏэ гъэуцугъэ постановкэхэр нахь агу рехьых. Къекӏуалӏэх цӏыфхэр, машаллахь, тизрительхэр дэгъоу къыдэкӏых. Ахэр концерт дэй къэбгъэлъагъо, номер дэй къэбгъэлъагъомэ къэкӏотхэп, естественно. Нахьыпэрэм зрителым потребностэу иӏам нахьи нахьыбэ иӏ джы. Джар зрителым ипотребности елъытыгъэу тэри нахь тэлажьэ, культурэм нахь тыдэлажьэ, нахь ашӏогъэшӏэгъонэу зэрэхъутым тетэу, нахь нэфэшъхьаф метод горэ къыхэтхытми, шъыстытми нахь тыфэсакъы, джай нахь ӏоф адэтэшӏэ. Минитӏурэ пшӏыкӏублырэ илъэсым къыщегъэжьагъэу кӏэлэцӏыкӏу ыкӏи анахьыжъхэм апае театральнэ кружокхэу Жъогъобын, Хьакӏэщ зыфиӏоу культурэм и Унэ щылажьэхэрэм Хъуадэ Саидэ ӏоф адешӏэ. Адыгабзэмрэ адыгэ шэн-хабзэхэмрэ язэгъэшӏэн иӏэубытыпӏэу кӏэлэцӏыкӏухэр литературнэ пшысэм хэщэгъэнхэм, гушӏуагъор агукӏэ зыхашӏэу, театральнэ зыкъэшӏын-зыкъэгъэлъэгъонхэм афегъасэх. Артист цӏыкӏухэм сэнаущыгъэу ахэлъым зыригъэушъомбгъун, сценэм мыщынэхэу къытехьанхэм, шъхьадж ролэу къытефагъэм елъытыгъэу зызэрашӏыщтыр, театрэм еплъынэу къэкӏуагъэхэм къэгъэлъэгъоныр агу зэрэнэбгъэсыщтыр агуригъаӏозэ, сабыйхэм ӏоф адешӏэ. Театральнэ кружокэу Жъогъобын зыфиӏорэр народнэ театральнэ коллективэу Хьакӏэщ зыфиӏорэм испутникэу макӏо. Непэрэ мафэм нэбгырэ пшӏыкӏутф къысфакӏо. Сабыйхэмэ кӏо нахьыбэм тынаӏэ зытедгъэтырэ адыгабзэр ары. Адыгабзэ къэгъэлъэгъон цӏыкӏухэр тэгъэуцух нахьыбэмкӏэ. Пчыхьэзэхахьэмэ къащытэгъэлъагъо, кӏо республикэмкӏэ къыщытэкӏухьэх, ащтэу видео тетххэрэр Россием конкурсэу щагъэуцухэрэми афэсэгъэхьых. Тикӏэлэцӏыкӏумэ местэ бэ дэдэ къахьыгъэу тиӏэх. Нахьыбэмкӏэ первый, второй местэ нэпэмыкӏ къэтхьырэп пӏоми хъущт. Сикӏалэхэм дэгъоу ӏоф ашӏэ, кӏо ма зэрэшъулъэгъоу адыгабзэри аӏулъ. Тыщэгугъо тикӏалэмэ адыгабзэр чӏамынэнэу, хырыхыхьэхэри, ӏурыӏупчъэхэм тынаӏэ нахь атетэдзэ, джахэмэ ӏоф адэтэшӏэ, школри мэшэлахь якӏэлэегъаджэ адыгабзэм лъэшэу ынаӏэ тырегъэты, ахэри лъэшэу къыддеӏэх. О лъытэныгъэ зыфэтшӏын куп, непэ ӏофышхо тиӏ, щыӏакӏэу шъхьэтфэхъущтыр зэхэтфын фай. Армырмэ, сумбурнэу тыщыӏэн хъущтэп. Цивилизацием тыдиштэн пае мэз унашъохэр тымыукъоу тыщыӏэн фае. Акъылыр сэ къысэт, Аслъан, кӏуачӏи сищыкӏагъ, бо пыибэ сиӏ сэ, сиджэдыгу къенэцӏы, скӏэ къытелӏэ, сшъхьэ къэсыухъумэшъуни фаеба? Зэ быяу баджэ, чӏыпӏэ гузэжъу уфэмэ укъыхищыжьын фаеба, тхьагъэпцӏыгъэ къыотэты. Зэпымыут! Сэ чылэм дэт Дом культурэ сэ бо лъэшэу сырэгушхо. Сэ еджапӏэ ужым танцевальнэм сыкъакӏо ыкӏи театральнэ кружокым сэкӏо. Сэ орэд къэсӏонэуи сикӏас. Тэ театральнэ кружокым тыкъызыкӏокӏэ тэ спектакль цӏыкӏухэр зэтэгъашӏэ. Непэ театрэу къэдгъэлъэгъуагъэм сэ сыбаджэтыгъ ыкӏи сэ сыгу рихьыгъ ар. Адыгэ къашъом тэ тыкъашъо. Сэ нахь сыгу рихьырэ къашъохэр лъэпэрышъу, молодежнэ зэфакӏу, пшъэшъэ къашъу. Театральнэ кружокым сэкӏо. Тикӏэлэегъаджэ Хъуадэ Саид ӏус цӏыкӏухэр къытэӏо, пшысэхэр зэтэгъашӏэ. Непэ къэдгъэлъэгъуагъэр цӏыфымрэ аслъанымрэ. Сэ непэ лӏыжъыр къэзгъэлъэгъуагъ. Зэкӏэми нахь сыгу рехьы сценкэ Золушка къэдгъэлъэгъуагъ. Иджы адыгэ къашъохэм сыкъакӏо. Гурыт еджапӏэми тэкӏо, ахэми къафэтэгъэлъагъох, адыгэбзэ закъорап къэдгъэлъагъорэр, нэпэмыкӏ мероприятиехэри щытэшӏых, ежьхэри лъэшэу къытфэчэфхэу къытажэх ыкӏи къытаджэх ыкӏи. Саидэ джа адыгабзэм джыдэдэм ишъыпкъэу нахь ынаӏэ тырегъэты. Сыда пӏомэ тыбзэ ащыгъупшэнкӏэ ежьагъ кӏэлэцӏыкӏумэ нахь гухэкӏ нахь мышӏэми. Ахэр зэкӏэ зыпкъ къикӏырэр телефоныра, интернетыра, урысыбзэкӏэ алъэгъурэр. Бзэу зэхихырэр ылъэгъурэр кӏэлэцӏыкӏум сразэм епхъуатэ. Арышъ, адыгабзэм нахь уклон фэтэшӏы, езбыр аритытми, Постановкэ ышӏытми адыгабзэкӏэ, джар нахь четкэу къызэрэгущыӏэтым елъытыгъэу нахь абзэ нахь ӏоф адешӏэ. Очэпщые культурэм и Унэ иӏофшӏэхэм ныдэлъфыбзэр къэзыухъумэрэ ӏофыгъохэр, зэнэкъокъу зэфэшъхьафхэр ренэу щызэхащэх. Бзэм фэгъэхьыгъэ ӏофыгъоу районми республикэми щызэхащэхэрэм чанэу ахэр ахэлажьэх, чӏыпӏэ гъэнэфагъэхэри къахьых. Гъэ къэс игъэкӏотыгъэу адыгабзэм и Мафэ ипэгъокӏэу Сиадыгабзэу сигупс зышъхьэ зэхахьэ кӏэлэцӏыкӏухэм афызэхащэ. Ныдэлъфыбзэмкӏэ усэхэр къаӏох, пшысэхэр къыщагъэлъагъо, ӏурыӏупчъэхэр нахьыбэу зышӏэхэрэмкӏэ ыкӏи лъэпкъым фэгъэхьыгъэ хъишъэхэмкӏэ, ӏорыӏуатэхэмкӏэ щызэнэкъокъух. Родинэр ины, Родинэ лъапӏэ, Родинэ ары тэ тигугъапэр. Родинэр ины, ау ар къызхэкӏырэ ущапӏугъ унэм ипчъэӏуп. Уищыӏэныгъэ къыозытыгъэр Ащ ижьы ӏэшӏу, изипсэ ӏуб. Родинэр ины, Родинэ лъапӏэ, Родинэ ары тэ тигугъапэр. Убзэ зыпшӏокӏодырэм уянэ пшӏокӏодыгъ, ар къызгурымыӏорэм ыпсэ аритыгъ. Сыбзэ сэ ситыгъэ, сыбзэ сэ сихьылъэ, сыбзэ сэ сигугъэ, Гъэрети схэлъ. Слъэхэр кӏэзгъэкӏырэр сэ сиадыгабз, Псыхъомэ чӏэкӏожьырэр сиадыгэ хабз. Сыбзэ сэ сигъашӏэ, сыбзэ сэ сигушӏо, Сыгу къытрегъаошъ, шыблаер мао. Орэд къырыпӏощтымэ, гъатхэ ощхыбзыбз, Псапэ горэ пшӏэщтымэ, бгъэгуми дизыбз. Шъоум фэд сыбзэ, сян адыгабзэр, Сят адыгабзэр, сыда пӏомэ, тыпсэ. Дахэу гущыӏэ, сикӏэлэцӏыкӏу, Гущыӏэ дахэр гъэтхэ лъэрыкӏу. Мэ ӏэшӏур пехышъ, гушӏозэ пӏахы, Гущыӏэ дахэр зэ тизэхехы. Набгъохэр чъыгмэ къямыутэх, Нэнэжъыр къакӏомэ, гъогум фыдэх, Ощ нахь цӏыкӏум пӏапэ фэщэй, Бгъэщтэнэу сыдыкӏи зытемыщай. Еджэныр армэ, къызтемыгъакӏох, Пшысэ уфаемэ тхылъыр зэгох. Хъупхъэу зекӏо, сикӏэлэ нагъу, Узыщапӏугъэ адыгэ унагъу. Тичӏыгу шхъуантӏэ ирэхьатныгъэ, Тыухъумэныр тэ тиорэд. Тиогу къаргъо идышъэ тыгъэ. Мамыры нэгоу ташъхьагъ ерэт. Ныбджэгъур, къаштэ о пӏэпэ лъэш, Лэжьакӏом зэкӏэ тэ тызэкъош. Цӏыфым игъашӏэм орэнэфыпс, Тыгъэр нэфынэу ренэу къерэпс. Ракетэ мыгъор чӏылъэм терэкӏ, Мамыр шъуашэу оры кӏэракӏ. Чӏыгу хъураем зэхихэу тэӏо, Зао тыфаеп, мамыр тыфай. Тыбгъэ ихыгъэу тыгъэм тыфакӏо, Цӏыфыр мамырэу щыӏэным пае. Мамыр орэдыр тэ къыхэтэдзэ, Тигугъэ дахэ, тиӏо зэикӏ. Зэкӏэ еджакӏом тӏэ зэкӏэтэдзэ, ӏэшэ щынагъо чӏылъэм терэкӏ. Зэнэкъокъухэмэ тахэлажьэ, бэрэ тыдэкӏынэу мэхъу сӏомэ пцӏы сыусыщт. Транспортыр ары ӏофшхоу тиӏэр, джар тиӏэпышъ, аущтэу кӏо къэгъэлъэгъонэу мыщ щыкӏохэрэр анахьыбэмкӏэ тызхэлажьэхэрэр районым щыкӏомэ джахэмэ тэкӏо. Майкопи бэрэ къыщыдгъэлъагъо хъоу чӏыпӏэхэри къыщытыубытыгъэх. Тызэркӏон зэртымылъэкӏырэм нахь хэмылъэу видеохэр згъэхьызэ сабыйхэр хэсэгъэлажьэх, дипломэу къахьыхэрэм акӏэгушӏух, мыкӏуагъэхэми ежьмэ къагъэлъэгъуагъэхэр алъэгъоу къагъэхьыжьхэ хъумэ кӏэгушӏухэшъ, джащтэу хэсэгъэлажьэх. Саида, ныдэлъфыбзэр уянэ ыуж хэта шӏу озгъэлъэгъугъэр? Сэ Хьатыгъужъыкъое гурыт еджапӏэр ары къэсыухыгъэр ыкӏи апэрэ кӏэлэегъаджэу сиӏагъэр Датхъужъ Аминэт Аскэрбиевнэр. Тхьэм псауныгъэ къырет. Аминэт Аскэрбиевнэм шэн-хэбзэ дахэу къытхилъхьагъэхэр Ыджы нэсэ, ыджы нэсэ яшӏуагъэ къытэкӏэу, ыджы нэсэ джахэмэ татетэу тэзекӏо къытшӏошӏы. Тэ тикласскӏэ Аминэт Аскэрбиевнэм шӏулъэгъоу зэфытигъэшӏыгъэр, зыкӏыныгъэу къытхилъхьэгъагъэр джы нэсэ зыдэтӏыгъ ыкӏи тхэлъ ыкӏи ныдэлъфыбзэр сянэ ыуж укъикӏмэ шӏу сэзгъэлъэгъугъэр Люся Ахмедовнар ары школым адыгабзэ щытигъэхьыщтыгъэ. Лъэшэу ынаӏэ тыригъэтыщтыгъэ адыгабзэр джыдэдэм кӏэлэцӏыкӏумэ урысыбзэ зэрагъэфедэрэм фэдэу тэ дгъэфедэщтыгъэп. Ынаӏэ лъэшэу тыригъэтыщтыгъ адыгэбзэ къабзэ зэрэтӏулъыщтым, бзэр куоу зэрэсигъэшӏагъэм къыхэкӏэу лъэпкъ факультетри къэсыухыгъ ыкӏи джар къэзгъэфедэзэ джы ӏоф сэшӏэ. Хъуадэ Саидэ иныдэлъфыбзэ сэнэхьатэу зыфеджагъэр къыгъэшъыпкъэжьзэ, ыгу етыгъэу лъэпкъым фэлажьэ. Кӏэлэцӏыкӏухэм анэмыкӏэу гухахъо хигъуатэзэрэ иӏофшӏэгъухэр игъусэхэу театрэу Хьакӏэщ зыфиӏорэм ӏоф дешӏэ. Ежьри къэгъэлъэгъонхэм роль зэфэшъхьафхэр къащешӏых. Театрэу Хьакӏэщым народнэ цӏэ лъапӏэр минитӏурэ пшӏыкӏубгъурэ илъэсым щегъэжьагъэу иӏэ хъугъэ. Къэгъэлъэгъонхэу агъэуцухэрэр пчыхьэзэхахьэхэм, концертхэм къащагъэлъагъох, къоджэдэсхэри ягуапэу къэкӏох. Мо ошӏа адыгэ чэу зэдэлъэшъум фэдэу зачӏэгъ тыкъэхъу, зашъхьагъ тыкъэхъу, пцэшӏу ӏашэр исэгъэтэкъу, хьалэч ахэсэгъахьэ нэмызыжьмэ. Тэ ӏофшӏапӏэм ӏутхэр анахьыбэмкӏэ хэтыр, ау къэгъэлъэгъоныр, спектаклышхо бгъэуцуны зыхъукӏэ, цӏыф бэкӏае ыштэн фае мэхъушъ, цӏыфыр тфимыгъэкъу хъумэ, кӏо чылэм дэсмэ тялъэӏу, хэдгъэуцоу къыхэкӏы. Джай фэдэу яшӏогъэшхо къытагъэкӏы, къыддеӏэх ыкӏи Узэдемыӏэмэ ӏоф пшӏэн плъэкӏытэп. Культурэм и Унэ дыхэтэу щылажьэрэ тхылъеджапӏэм иӏофышӏэх Бэшкэкъо Заремэрэ Кушъу Людэрэ. Ныбжьыкӏэхэр нахьыбэу мыщ къещэлӏэгъэнхэр, тхылъ зэфэшъхьафхэм нэӏуасэ афэшӏыгъэнхэр, шӏыкӏакӏэхэр къызфагъэфедэхэзэ кӏэлэцӏыкӏухэм еджэныр нахь апэблагъэ шӏыгъэныр япшъэрылъ шъхьаӏэу агъэцакӏэхэрэмэ ащыщых. Ащ нэмыкӏэу культурэм и Унэ щылажьэрэ кружокхэм ӏофтхьабзэу ащызэхащэхэрэм ренэу яшӏушӏагъэ ахалъхьэ. Сэмэркъэу къэгъэлъэгъонэу Алешэжъыр летчик зыфиӏорэм Заремэ игуапэу хэлэжьагъ. Театрэ седжэ зэхъумэ лъэшэу сыгу рихьыщтыгъэ. Джы синасып къыхьи, тхылъеджапӏэм сыкъызӏухьагъэм щегъэжьагъэу театральнэ кружокым сыхэт, роль зэфэшъхьафхэри къэсэшӏы, лъэшэуи сыгу рехьы, яӏофшӏакӏи Тызэдэӏужьэу, тызэхэтэу ӏоф тэшӏэ. Адыгабзэкӏэ Гъашӏэм имэзищ мары зыфиӏорэ дгъэуцугъагъэ, джаи сыхэлэжьагъ, ау джы хъулъфыгъэ роль играть сшӏыщтыгъэ. Тӏанэ Дэхэбаринэ ихьакӏэщ. Къэгъэлъэгъонэу къэдгъэлъагъохэрэм адыгэ шэн дахи къагъэлъагъо, адыгэ тхакӏомэ атхыгъэ пычыгъохэр тэгъэуцу, къэтэгъэлъагъох, адыгэ обычай, адыгэ шэн Дахэу яӏэхэр зэкӏэ къэдгъэлъэгъо тшӏоигъу, кӏэлэцӏыкӏухэмэ ашӏэмэ тшӏоигъу. Кӏэлэцӏыкӏухэмэ ягуапэу хэлажьэх. Ма, сэ сипшъашъи илъэс зытӏущы хъугъэ къакӏошъ, игуапэу адыгабзэм. Къэгъэлъэгъонэу адыгабзэкӏэ къагъэлъагъохэрэм хэлажьэ. Кӏэлэцӏыкӏу къэшъокӏо купхэу Хьакӏулащ ыкӏи Осэпс зыфиӏохэрэм Къэзэнч Гощнагъорэ Чэтэо Оксанэрэ адэлажьэх. Сабый цӏыкӏухэр мыщ ягуапэу къэкӏох, лъэпкъ къашъохэмкӏэ зэфэшъхьаф фестиваль-зэнэкъокъубэхэм ялауреатых, ядипломантых. Къашъом зызщыфагъасэрэ классыр нэфын, ящыкӏэгъэ ӏэмэ-псымэхэри зэкӏэ чӏэтых. Пэрыохъу зи афэмыхъоу сабыеу къакӏохэрэм ӏэпкъ-лъэпкъхэр зэрыбгъэзекӏощтхэр, пкъыр занкӏэу дахэу зэрыпӏыгъын фаер Гощнагъорэ Оксанэрэ кӏэлэцӏыкӏухэм арагъашӏэ. Лъэпкъ къашъомэ купкӏэу яӏэр лъэпкъым итарихъ кӏэлэцӏыкӏухэм ашӏэзэ къэтэджынхэм мэхьэнэ ин реты ӏофшӏэным иветеранэу илъэс тӏокӏитӏум ехъугъэу культурэм ӏоф щызышӏэрэ Къэзэнч Гощнагъо. Хьакулащэр основной коллективыр образцовое звание ехьы, илъэс зыхыблы хъугъэу уже. Машалахьэу они очень хорошо танцуют. Тызхэлажьэ мероприятиябэмэ тахэлажьэ. Всесоюзно етӏанэ российскэхэр, международныйхэр, конечно, это онлайн Нахь джыры. Аущтэу тыкӏорэп далеко, в Москве, в Ленинграде, где они проводятся, къырагъахьэм ифэшъуашэу тахэлажьэ. И хорошие места занимаем, лауреат первой степени къахьы, второй степени къахьы каждый раз. Машалахьу, дэгъоу заниматься ашӏы, джагу етыгъэу. Район мероприятие щыӏэу приглашать тызашӏыкӏэ, и в районный дом культуры ма гъорекӏо на 1 июня на День защиты детей выступать тшӏыгъагъ. Движение первых зыфиӏомэ там участвовали, там выступали. Костюм дэгъухэр тфадыгъэх. Алахьым шӏу фешӏ, Тхьэм псауныгъэ пытэ къырет. Армавир ООО Дорстроим итхьаматэ костюмхэр тфаригъэдыгъ. Тэ дгъэхьазырхэрэр непэ пчыхьэзэхахьэ щыӏэу пщынэрэ пхъэӏчэ къаштэу джэгу къыззэӏуахкӏэрэ хьэджа музыкэу къырагъаӏорэм дашӏэ-тырашӏэным пай сабыймэ. Пчэгум къибгъахьэмэ, мыукӏытэжьэу къогъум къомыплъхьажьэу зимыгъэбылъыжьэу къышӏэтэр ышӏэнэу щытыр джа музыкэм дишӏэнэу щытыр ышӏэным пай. Къэзэнч Гощнагъо илъэсыбэхэм къакӏоцӏ ӏофшӏэн гъогоу къыкӏугъэм лъэпкъ къашъом кӏэлэцӏыкӏубэ фигъэсагъ. Кӏэлэцӏыкӏу купхэм къашъомкӏэ гъэхъагъэу ашӏыгъэхэри, къахьыгъэ щытхъу тхылъхэри гушхозэ къытегъэлъэгъух. Ау анахь гъэхъэгъэшӏоу ежь зыфилъэгъужьырэр кӏэлэцӏыкӏубэхэр культурэм игъогу дахэ зэрэтыригъэхьагъэхэр ары.